Íslendingar. Mér langar til að bjóða ykkur á tónleika í hörpunni í ágúst. Mér langar að fagna þess að við erum komin út úr allavega fyrstast í koronafaraldursins og halda upp á hversu mörgum íslenskum tónlistamönnum ég hef unnið með í gegnum tíðina. Ég tók næstum allar plöturnar mínar með hljóðfæraleikurum héðan frá. Homogenic með íslenskum strengja octet, medúllu með skóla cantorum, íslenskum blönduðum kór, voltu með brassstelpum sem ég fann allt land og þær síðan formuðu wonderbrass, biophilia með langholtskirkju, kvennakór, graduale nobili, vulnicura með 15 manna strengjasveit, utopia með 12 flautuleikurum sem síðan stofnuðu flautuseptetinn viibra, cornucopia með hamrahlíðakór, stjórnum á þorgerður ingólfsdóttir og svo spiluðu við öll sömun á tónleikum þvers og kruss í kringum nöttin. Samtals er þetta yfir 100 manns. Mér langar að halda helgartónleika í hörpu í ágúst. Þeir verða unplugged eða ánslagverks og elektróníkar með Symfóníuhljómsveit Íslands og fleiri gestum. Mitt innlegg til feminisma verður að monta mig yfir því að langflestar útsendingarnar eru eftir mig. Þetta er því miður eitthvað sem er oft horft fram hjá konum og fyrirgefið að tróðu þessu inn eða ekki. Tónleikarnir verða klukkan 5 helgar, 4 helgar í röð og fólki boðið upp á veitingar eftir tónleikana til styrtar kvennaathvarfsins. Við munum einnig vera með slóð þar sem fólk getur styrkt kvennaathvarfið. Mig langar til að fagna því sem við höfum hér á Íslandi án umgjörðar. Þakka öllu þessu ótrúlega tónlistafólki og tónlistarhöll sem við eigum. Vírusin hefur kennt okkur öllum að við höfum nóg og að við verðum að hjálpa til þar sem við getum. Og Black Lives Matter hefur myndt okkur harkalega á að líti ein barm hvað verða rasisma og virðingu, skilning og meiri aðstofið flóttamenn sem koma hingað. Ég hlakka til að sjá okkur. Mikil ást. Björk.